«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Выезд. Сығыу юлы. Восточный выезд. Көнсығыш тарафҡа сығыу юлы. Восточный выезд. Көнсығыш тарафҡа сығыу юлы. Проект восточного выезда из Уфы получил одобрение Главгосэкспертизы России. Өфөнән көнсығыш тарафҡа сығыу юлы проекты Рәсәйҙең төп хөкүмәт экспертизаһынан хуплау алды. Проект восточного выезда из Уфы получил одобрение Главгосэкспертизы России. Өфөнән көнсығыш тарафҡа сығыу юлы проекты Рәсәйҙең төп хөкүмәт экспертизаһынан хуплау алды. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».